Pryddestau'r Genedlaethol, y gwych a'r gwachul, dyna ydy pwnc yn trafodaeth ni heddiw. Arna i ofn mae hen bregeth ydy hi, ac iddi hi gael ei thraddodi'n wreiddiol yn Eisteddfod Genedlaethol y Fenni yn 2016. Flwyddyn cyn hynny, yn Eisteddfod Meifod, mi draddodis i ddarlith goffa Howell Teifi Edwards gan gymryd yr awdl eisteddfodol fel pwnc a mynd ati i ddewis yr awdl a robryn orau erioed a'r awdl a robryn weithaf hefyd yn hanes yr Eisteddfod. Gan ddilyn yr un fformula, mi rydan ni am droi yn golygon heddiw at gystadleuaeth y goron. Yn gyntaf oll, mi ddylwn ni amodi rhyw gymaint ar deitl y ddarlith. Sôn am Pryddestau'r Eisteddfod y mae'r teitl, ond, a bod yn fanwl gywir, y mae'r maes yn lletach na hynny. O'r 1860au ymlaen, mi ddyfarnwyd y goron mewn eisteddfodau cenedlaethol am amrywiol ffurfiau barddol, am bryddesta, am arwr gerddi yn ystod y 14edd ganrif ar 15, ond hefyd yn ystod yr 18fed ganrif am dramâu mydryddol ar fwy nag un achlysur, a hefyd am gasgliadau a dilymiannau o gerddi. Yn yr arolwg hwn heddiw, mae'r holl ffurfiau hyn yn y glorian. Mi garwn ni bwysleisio nad ymdriniaeth adansoddol ddofn sydd gen i heddiw, cyfle ydy hwn i ni gael mymryn o ddifyrwch yng nghwmni'n gilydd wrth fynd ar drywydd y gerdd orau erioed i gipio'r goron, a hefyd wrth i ni benderfynu pwy ydy'r bardd druan sy'n cael yr anghlod am gipio'r goron hefo'r cynnyrch sala erioed. Cyn dechrau tafolu, mi fydda hi'n werth i ni graffu ar wreiddiau cystadleuaeth y goron. Fel yn achos yr awdl eisteddfodol, mae gwreiddiau arwrgerdd Gymraeg y 14edd ganrif ar 15 a'r bryddes eisteddfodol. Mae nhw i'w holrain yn ôl at freuddwyd Goronwy Owen yn y 19fed ganrif, sef llunio epig Gristnogol Gymraeg. Ym 1789 yn y Bala, pan ddaeth yr hen eisteddfodau tafarn o dan awdurdod Cymdeithas y Gwyneddigion, mi welwyd diwygiadau mawr. Fe gynigwyd y brif wobr, Telyn Arian yn y Bala, am gerdd hir ar y mesurau caeth. Mi oedd y beirdd yn cael gwybod ymlaen llaw be oedd y testun, ac fe ddisgwylid nhw hefyd gwblhau a chyflwyno i hawdlau o dan ffug enw cyn dyddiad yr Eisteddfod. Cymdeithas y Gwyneddigion yn Llundain oedd yn gweithredu fel beirniaid, ac mi yrwyd 2 o'i haelodau nhw i'r Bala i draddodi'r beirniadaeth. Dyma i chi awr genir awdl eisteddfodol, ac roedd y math yma o awdl mi oedd hi'n ymdrech anuniongyrchol efallai i wireddu breuddwyd fawr Goronwy Owen. Fodd bynnag, yn ystod y 14edd ganrif ar 15, mi dyfodd na ddadl ffyrnig ymhlith y beirdd, ynghylch y modd a'r cyfrwng mwyaf priodol o wireddu breuddwyd Gronwy. Mae bardd caeth oedd Gronwy Owen, mi oedd o'i hun wedi bwrw amheuaeth ynghylch addasrwydd y gynghanedd fel cyfrwng ar gyfer llunio i epig Gymraeg fawr. Ynghylchoedd eisteddfodol y 14edd ganrif ar 15, mi esgorodd hyn ar y ryfel cartref enbyd rhwng pleidwyr y gynghanedd a rhai oedd yn pledio tragwyddol heol i'r awen a rhyddid i feirdd ymdrechu i lunio i campweithiau epigaidd heb lyffethau'r y mesurau caeth. Digwyddiad allweddol oedd Eisteddfod Rhuddlan yn 1850. Yno, mi ddyfarnwyd y gadair am y tro cyntaf mewn eisteddfod fawr i gerdd heb fod ar gynghanedd, ac mi barodd buddugoliaeth Ieuan Glanhirionydd gyda'i bryddes yr atgyfodiad ddadlau ffyrnig eithriadol. Yn ystod Eisteddfod Caerfyrddin 1867, mi gafwyd cymod ymhlith y beirdd. Ar flwyddyn honno, mi ddechreuwyd yr arfer o ddyfarnu cadair am awdl a choron
am bryddest neu arwrgerdd yn y mesurau rhydd. A phan ail-sefydlwyd yr Eisteddfod Genedlaethol o dan drefn ganolog ym 1881, mi lynwyd ar y cyfan, ond nid yn ddieithriad, at y drefn yma, a hynny hyd yn dyddiau ni. Wel rwan, faint o'na chi tybed sydd wedi darllen cynnyrch cystadleuaeth y goron yn oes Victoria? Os ydych chi'n ymserchu mewn stwff o'r fath, mi fyddwch chi'n gyfarwydd efo'r prif nodweddion. Yr iaith a'r uchel, difrifwch amcan, ac yn gysgod dros y cwbl breuddwyd epigaidd Goronwy Owen. Mae'r testunau eu hunain yn llefaru cyfrola am natur y canu, a dyma chi rai ohonyn nhw. Elias y Thesbiad, bywyd. Yr Aifft, y Sabath yng Nghymru, ardderchog lyr y Merthyri, Ioan y Disgybl Annwyl, tu hwnt i'r llen, y diddanydd arall. Mae rwan prin fod angen yn nodi mai ffrwyth Cymdeithas Feibl Ganolog y 4edd ganrif ar 15 oedd y bryddest a'r arwrgerdd eisteddfodol, ac erbyn y 1860au, mi oedd y beirdd bregethwyr wedi disodli'r hen bersoniaid Llengar ac yn tra arglwyddiaethu yn y cylchoedd eisteddfodol. Mi oedd y canu eisteddfodol hefyd yn ddrych i'r gwladgarwch Cymreig, Brydeinig, Protestanaidd hwnnw, sy'n elfen mor amlwg y meddylfryd y cyfnod. Unwaith eto, dyma chi dystiolaeth rhai o'r testunau. Hywel Dda, John Penry, Llywelyn ein Lliw Olaf, Olydd o Cromwell, Dewi Sant, Charles o'r Bala. Ac wrth gwrs, i goroni'r cyfan, yr hyn sy'n yn taro ni heddiw ynghylch cerddi coronog oes Victoria ydy i meithder di-derfyn. Cerddi oedd yn ymestyn dros o leia 1000 o linella. Gyfeillion yng Nghymru oes Victoria, mi oedd maint a hyd a meithder yn cyfri. Gadewch i ni droi at un enghraifft, sef Pryddest Fuddugol Watkin Wyn yn Eisteddfod Genedlaethol Merthyr yn 1881. Bywyd oedd y testun, ac mae hyd yn oed ffug-enw Watkin Wyn yn un arwyddocaol. I ffug-enw rhyfeddol oedd y rydwydd gan hynny hanfodaf. Na, tydw i ddim yn tynnu'ch coes chi, dyna oedd ei ffug-enw fo, y rydwydd gan hynny hanfodaf. Felly'r hyn gafwyd yn Eisteddfod Merthyr oedd a wnaeth y rydwydd gan hynny hanfodaf godi ar ei draed. Ond rhag ofn i chi feddwl fod yr hen Watkin Wyn yn llwyr o'i go, rhyw gyfuniad sy'n yma o'r Beiblaidd, ydwydd yr hwn ydwydd, ac addasiad hefyd o un o ymadroddion enwoca byd athroniaeth, cogito ergo sum, rwy'n meddwl, felly rwy'n bod. Fel yr awdlwyr, mi oedd beirdd y Bryddest yn cynllunio i cynnyrch Morfanwl a thraethodau PhD yn hoes ni. Yn aml, mi oedd yna ddarn rhyddiaeth, y cynhwysiad, yn ymddangos ar ddechrau'r cerddi neu ar ddechrau gwahanol adrannau. Dyma sydd gan Watkin ar ddechrau'r rhan gyntaf, i godi'n harchwaith ni ac i enyn yn chwilfrydedd. Cynhwysiad, gweddi ar dad pob bywyd am iddo daflu bywyd i'r gân a rhoi dafn o ffynon bywyd ar wefus awen fel gwin i'w hysbrydoli, gofyn am nerth i deimlo a chanu bywyd ei ddeall yn ormod, nerth i ddatblygu plygion cudd bywyd a dilyn datblygiad o fywyd i isi fywyd uwch, yr ydwydd, y syniad a'r ymwybyddiaeth gyntaf oll, hwn yn ymffurfio ac yn ymddatblygu. Pwy all ddweud ei oed? A pha fodd y daeth i fodolaeth yn cael ei hun yma ac yn cael pethau eraill, creadigaeth allanol yma, yr ydwydd yw yr adda
cyntaf oll, ac y mae mor fyw ac mor ieuanc ym mhob bron ac yn yr adda cyntaf oll. Wel, sut ar y ddaear, mae rhywun yn llunio cerdd allan o ddrych feddyliau fel yna. Yn wir, cerdd sy'n cynnwys tua 1,800 o ddeallau. Wel, dyma i chi blas bychan arni hi. Yr ydwydd yma. Pwy all ddweud ei oed, y funud yr ymwybu gynta erioed am ei fodolaeth? Pwy all ddwedyd yr awr trarawyd ef gan nerth y syniad mawr, yr ydwydd gan hynny hanfodaf? A ddaeth ef i'r byd ryn pryd ar baban, a'i ei lef oedd honno dorodd allan pan y gwnaeth y gwan dymur anadliad cyntaf caeth. O rwan ar yr olwg gyntaf, yr hyn sy'n rhyfeddol ydy bod canu o'r natur yma yn cael ei werthfawrogi. Ond gwrandewch ar bwt o ferniadaeth Hwfa Môn, Elis Wyn o Wyrfai a Llawdden. Wedi darllen yr holl Pryddestau yn fanwl, barnwn mai eiddo Richter ac ydwydd gan hynny hanfodaf i'w y ddwy bryddest orau. Ac o'r ddwy, eiddo ydwydd sydd yn rhagori. Rhagora yn ei chynllun, yn ei weithiad allan, yng nghoester ei haith ac ymawredd ei barddoniaeth. Rwan ta un o draddodiadau difaol berniadaeth Gymraeg yn ystod hanner cyntaf yr 20fed ganrif oedd yr ymagweddu difriol tuag at lenyddiaeth oes Victoria. A chyfraniad mawr beirniaid fel Hywel Teifi Edwards a Tedi Milward oedd yn dysgu ni sut i ddarllen ac astudio llenyddiaeth y ganrif yng nghyd-destun meddylfryd a seicoleg oes Victoria. Mae gwerth mawr yn hynny. Ac eto, waeth cyfadda y gwir ddim. Coblyn o slog ydy mynd drwy'r Pryddestau yma. Erbyn diwedd y ganrif, mae'r cwbl fel ceisio nofio drwy driog. Ac wrth chwilio am y bryddest weithaf erioed, o safbwynt yn chwaeth ni heddiw, y 1890au yn sicr ddigon ydy'r degawd mwyaf ffrwythlon. Dyma'r degawd pan ddaeth yr hyn a elwir y bardd newydd I oed. Label ar ysgol o feirdd ydy'r bardd newydd. Gweinidogion ymneilltuol oedd y mudiad llenyddol hwn, a'r enwau amlycan eu plith nhw ydy'r parchedigion Rhys J. Hughes, John Williams neu Iolo Caernarfon, a'r Gwilfa Roberts a Ben Davies Pantteg. Beirdd metaffisegol oedd y beirdd newydd, yn ceisio mynd i'r afael a holl ystyr bywyd a'r bydysawd oll yng nghwmpas I cerddi. Beirdd yn ceisio dadlennu'r gwirioneddau mawr oeddan nhw, a thronwyr crefydd ar un ystyr yn ymdrin a haniaethau difrifddwys ar gân. Oes yna unrhyw un o'r beirdd newydd yn haeddu'r anghlod am lunio'r bryddest weila erioed? Oes, yn sicr, ac mae hi'n gystadleuaeth enbyd o glos. Ac o chydig o drwch blewyn heddiw, Pryddest Ben Davies, y tu hwnt i'r llen, yn Eisteddfod Genedlaethol Llandudno 1896, sy'n mynd â hi. Mwyn yr anoraciaid eisteddfodol yn eich plith, mae'n werth nodi mai un gystadleuaeth i'r awdlwyr a'r pryddestwyr oedd yna yn Llandudno ym 1896. Ac a bod yn fanwl gywir, cadair anillwyd gan Ben Davies. Un o gwm llynfell oedd o, ac mi fy'n weinidog Pantteg ystol y fera rhwng 1891 a 1926. O ran ei gerdd fuddigol, mae hi'n cynnwys holl nodweddion y bardd newydd. Ystyriwch y darn yma. Cofiwch y tu hwnt i'r llen ydy'r testun, a sôn yma'r bardd yma am yr enaid yn y madail a'r corff.
A yw'r ymwybyddiaeth ddynol yn parhau pan drenga calon? A yw ysbryd ar awr angain gwrando'n araf ar sisialon amser yn tawelyn dyner, yn troi nôl dan wen am eiliad, yn andianc i'r goleuni anherfynol o'r dadfeiliad, neu a yw yn suddo nesmwyth ar wahân i ymwybyddiaeth, i ryw linell hir o feddwl, i ryw ddwyfol dywyll ryddiaeth, lle mae syniad mawr yn symud am y llen drwy'r anweledig, gan droi'r cwbl iddo'i hunan yn un meddwl dirgeledig. Rwan, mae modd dadla fod gwaith Ben Davies a'r beirdd newydd yn adlewyrchu meddwl diwinyddol yr oes, a'r ansicrwydd ffydd achoswyd gan dwf gwyddoniaeth. Ond bobl bach, artaill llwyr wedi darllen y bryddest yma. Yn wir, pan gaiff Senedd Cymru rym dros gyfiawnder troseddol, fe alla Pryddestau'r beirdd newydd fod yn ddefnyddiol, yn lle hel troseddwyr i'r carchar, ond ni allu rhoi gwaith cosb iddyn nhw, i gorfodi nhw i ddysgu talpiau o waith y bardd newydd ar ei co. Un bryddest am y drosedd gyntaf, 2 bryddest am yr ail drosedd. Y barnwr Nicholas Parry, beth amdani? Dyma un i'r bardd newydd. Ond mi fyddwn ni'n troi nesaf at y beirdd sy'n dod i'r brig, at y deunydd gorau. Ond cyn gwneud hynny, mae yna un ddefod eisteddfodol allweddol i'w chyflawni, sef sôn am y beirdd hynny a gafodd gam. Beirdd ddylai fod wedi cael coron. Ac mae yna 3 achos penodol lle buo yna anghyfiawnder amlwg yn fy marn i. Yr achos gyntaf ydy Dimbych 1939. Terfysgoedd daear oedd testun y goron, C.H. Parry Williams a'r athro J. Lloyd Jones dilyn oedd y beirniaid, ac mi gafodd y goron i hatal. Mi oedd yna, serch hynny, un gerdd orchestol yn y gystadleuaeth, a Chradog Pritchard oedd awdur y gerdd honno. Mi oedd y beirniaid yn sicr ynghylch rhagoriaeth y gerdd, ond yr un mor sicr i barn hefyd, i bod hi'n gerdd gwbl anhestynol. Mi ataliwyd y goron ac mi rwystrwyd Caradog Pritchard rhag ennill i bedwaredd coron. Mae lle i awgrymu'n garedig bod y 2 feirniad wedi dehongli'r testun braidd yn llythrennol. Ymson gan hunanleiddiad sy'n yna yn y gerdd, ac mae sawl beirniad wedi dangos fod terfysgoedd mewnol traethydd y gerdd yn gwbl gydnaws efo'r testun gosodedig. Mae'r ail achos yn ymdwyn ni i'r rhyl y flwyddyn 1953. Dilys Cadwaladr oedd yn fuddigol y flwyddyn honno hefo Pryddest y Llen, a hynny ar sail dyfarniad 2 o'r 3 beirniad, sef J.M. Edwards a T.H. Parry Williams. Mi gyflawnodd y trydydd beirniad gryn gamp drwy gyflwyno'r feirniadaeth fyra erioed yn holl hanes cystadleuaeth y goron. 2 baragraff yn unig sydd ganddo fo yn y cyfansoddiadau, sef 104 o eiriau'n unig am yr holl gystadleuaeth. Saunders Lewis oedd y beirniad hwnnw. Hebog oedd ffigenw Dilys Cadwaladr, ac mae paragraff cyntaf Saunders Lewis yn darllen fel yma. Deallaf fod fy nghydfeirniaid wedi cytuno fod Pryddest Hebog yn deilwng o goron yr Eisteddfod, ac mae hi yw'r orau yn y gystadleuaeth. I mi, darn o areithio hwyliog yw cerdd Hebog. Yna yn ei ail baragraff, mae Saunders Lewis yn nodi i fod o blaid coroni bardd o'r enw Gwrandawr, oedd wedi llunio cerdd arbrofol yn hafodiaeth de-ddwyrain Cymru, cerdd yn disgrifio awr fachlyd y bywyd Cymraeg yn un o gymoedd y de. Erbyn heddiw, wrth gwrs,
mae cywirdeb barn Saunders Lewis a'i reddf feirniadol sicr yn gwbl amlwg i bawb. Dyfnall Morgan oedd gwrandawr ac wrth grybwyll y llen am ei gerdd bwysig y byddwn ni yn meddwl bellach yn hytrach na cherdd fuddigol Dilys Cadwaladr. Yn y ddau achos cyntaf yna, mae'n rhaid pwysleisio nad oedd yna unrhyw ddichell personol ar ran y beirniaid. Ond hefo'r trydydd achos, yr ydym ni'n dod at yr ymddygiad beirniadol mwyaf gwaradwyddus a siapu yn holl hanes cystadlaethau llenyddol yr Eisteddfod wedwn ni. Mi fydd llawer ohonoch chi, dwi'n siŵr, yn gyfarwydd hefo'r manylion. 1952 ydy'r flwyddyn, mae'r Eisteddfod yn Aberystwyth. Mae yna 2 destun ar gyfer y goron, y Creadur, neu unrhyw chwedl Gymreig, a'r 3 beirniad ydy Euros Bowen, yr athro W.J. Gruffydd a David Jones. Fel cefndir i'r sgandal yma, y sgandal ydy'r gair, mae hi'n bwysig cofio fod yna ar y pryd ŵr ifanc gwrthryfelgar wedi bod yn ddraenen enbyd yn ystlys y sefydliad llenyddol Cymraeg ers rhyw 2 flynedd neu 2, a Bobby Jones oedd hwnnw. Mae'n anodd iawn i ni heddiw ddirnad cymaint o aniddigrwydd yr oedd y stranciwr ifanc yma wedi greu ymysg yr hen do. Ym 1950 mi oedd o wedi llunio adolygiad deifio o feirniadol o 20 o gerddi T.H. Parry Williams. Ym Mhabell Len, Eisteddfod Aberdâr, yr un flwyddyn, mi oedd o wedi amodi rhywfaint ar ei feirniadaeth ar T.H. Parry Williams, gan ddweud mai W.J. Gruffydd oedd y gwir fwgan yn y byd llenyddol. Ac ystyriwch wedyn rai o'i gerddi cynhara. Dyma sut mae'r gerdd Y Bardd Ieuanc i'r hen feirdd, gyhoeddwyd yn 1949, dyma fel mae hi yn agor. Y mae fy menydd wedi caca ar fy meddwl. Peidiwch â becso, mi allaf glirio'r stwff. Fy mod i'n rhydd sy'n bwysig nawr, yn rhydd i ganu'n rhydd, yn rhydd os mynnwch chi, yn rhydd i gaca ar fy meddwl. Mi fydd rhai ohonoch chi'n cofio diwedd y 1970 a'r ffrwydriad o ofn gafodd ei greu gan ddyfodiad punk rock a chan ymddygiad anarchaidd y Sex Pistols a Sid Vicious. Wel, ar ddechrau'r 1950, Bobby Jones, heb unrhyw amheuaeth, oedd Sid Vicious y byd llenyddol Cymraeg. Ac yn cystadleuaeth y goron, yn Eisteddfod Aberystwyth ym 1952, mi dybiodd W.J. Gruffydd fod cyfle gogoneddus wedi dod i'w ran i ddial ar y cythral bach heilig yma. Mi oedd W.J. Gruffydd yn gwbl grediniol fod Bobby Jones yn un o'r cystadleuwyr. Mi oedd o'n gwbl bendant mai Bobby Jones oedd y bardd efo'r ffug enw Efnisien. Dewis y testun cyntaf, y creadur yr oedd Efnisien wedi i'w wneud, ac ymson llofrydd yn ei gell sydd yn y gerdd. Llofrydd sy'n cyfarch ei unig gydymaeth, sef chwilen ddu. Wel rwan, onid oedd stamp ddigamsyniol y cenna bach drwg Bobby Jones ar y Pryddest wahanol hon. Wel, hyfryd o bell, meddwl W.J. Gruffydd wrtho fo'i hun. Doedd dim amdani o'n mynd ati i lunio beirniadaeth ddeifio a di-dostyr ar gynnig Efnisien. Ond yna panig. Mi oedd un o'i gydfeirniaid, Euros Bowen, eisiau rhoi'r goron i Efnisien. Mi fu yna gryn lythyru rhwng y beirniaid. Mi lynodd Euros Bowen yn gadarn at ei benderfyniad, ond mi gafodd W.J. Gruffydd gefnogaeth y trydydd beirniad, David Jones. Rhyddhad, mi ataliwyd y goron yn Aberystwyth.
Ac yna fe ddaeth wythnos yr Eisteddfod, ac fe ddaeth yn gwbl amlwg ymhen dim nad oedd Bobby Jones wedi cystadlu. Harry Gwyn oedd Efnisien, a chyn ei farw fe ddwedodd W.J. Gruffydd yn gwbl blaen wrtho fo y bydda fo wedi dyfarnu'r goron iddo fo oni bai iddo fo gymryd yn ei ben mai Bobby Jones oedd Efnisien. Roedd y creadur Harry Gwyn yn sicr yn haeddu coron. A'r unig beth cadarnhaol am yr holl benod yma ydy ymddygiad diwiro ac anrhydeddus Euros Bowen. Wel, gadewch i ni droi at y goreuon. Wrth restru rheini, mi fydda i yn gobeithio yn rhoi ryw syniad i chi o hint y canu coronog o ddechrau'r 18fed ganrif ymlaen. Yn gyntaf, mae gen i restr fer hir sy'n cynnwys 2 ar 15 o feirdd. Dyna'r rownd gyntaf, os mynnwch chi, ac mi fydda i wedyn yn creu rhestr fer y ffeinal, cyn dyfarnu pwy sy'n fuddigol. Felly dyma i ni'n gyntaf oll, yr rhestr fer hir. Gyntaf, T.H. Parry Williams, Steddfod Bangor 1915 a Pryddest enwog y ddinas. Caernarfon 1921, Pryddest mab y bwthyn gan Cynan, mae'n debyg y Pryddest fwyaf poblogaidd erioed yn hanes yr Eisteddfod Genedlaethol. Yn drydydd, Pontypool 1924, Atsgof, Prosser Rhys, ac yna yn bedwerydd, Caergybi 1927, a'r casgliad o gerddi, y casgliad o delynegion y briodas gan Caradog Pritchard. Cyn symud ymlaen, gadewch i ni oedi am ychydig bach efo'r gweithiau yma. Wrth i gymharu nhw efo deunydd y 4edd ganrif ar 15, mae'n amlwg fod yma gryn datblygiad. Ond hyd yn oed cyn Pryddest y ddinas Parry Williams yn 1915, mae'n deg nodi fod y Pryddest eisteddfodol wedi cychwyn ar gyfnod newydd, a hynny yn sgil deffroad rhamantaidd dechrau'r 18fed ganrif. A hyd yn oed yn y cerddi hynny sy'n dal i adlewyrchu meddylfryd oes Victoria, mae iaith y beirdd yn fwy clir. Hynny ydy, mae'n bosib darllen bob dim ar ôl tro'r ganrif heb gael y bendro. Ond yn hyn a gawn ni yn benna yn y 4 gwaith a enwyd ydy rhyw realaeth newydd y myd yr awen eisteddfodol. Yn ninas T.H. Parry Williams, sef Paris, mae yna bytain a hunanleiddiad a phroletariaid diangor a digyfeiriad. Bod mab y bwthyn, Cynan, ei fod o yn cael ei achub ac yn dod yn ôl i'r wlad, mae yn y gerdd, wrth gwrs, streithi cignoeth am brofiadau mab y bwthyn fel milwr yn y Rhyfel Mawr. A mae cerddi Prosser Rhys a Chradog Pritchard yn fwy godrychol a seicolegol. Atsgof Prosser Rhys yn trafod deffroad rhywiol gŵr ifanc ac yn cyfeirio mewn un darn enwog at gofleidio rhywiol rhwng 2 lanc. A chasgliad Cradog Pritchard o gerddi wedyn yn deillio o salwch meddwl i fam ac yn codi'r llen ar bwnc na bydd fawr ddim dadansoddi arno fo mewn llenyddiaeth Gymraeg cyn hynny. Mae'n anodd i ni heddiw ddirnad pa mor herfeiddiol oedd y cerddi yma yn ei dydd. Ac o ystyried y parchusrwydd Victorianaidd oedd yn dal i ddylanwadu ar fywyd a moes y Cymru, hawdd ydi gweld pam y bu gwrthwynebiad iddyn nhw gan rai. Mae'n werth cofio am gondemniad enwog Eifion Wyn, un o'r beirniaid o'r modd y darluniodd Parry Williams y ddinas, a dyma rai o eiriau Eifion Wyn. Cyfynga'r bardd ei hun i arweddau tristaf ac aflanaf bywyd. Ni thrig dim da yn ei ddinas, anobaith sydd yn ei ffyrdd ac anfoes yn ei phalasau. Nid yw ei chynnwys yn llednais na'i disg yn ddiogel, na'i thôn yn ddyrchafedig ac am hynny,
ni fedra fi ei dyfarnu'n deilwng o urddas coron Eisteddfod Genedlaethol Cymru. Wel, dyna'r 4 gwaith cyntaf, 4 cerdd gyntaf ar y rhestr. Yn 5 ar y rhestr, mae Pryddestau'r Rownd yr Horn gan Simon B. Jones yn Wrecsam yn 1933. A mae hon yno oherwydd I mydryddiaeth gadarn a'i disgrifiadau byw o fywyd morwr. Yn achos y chweched, da ni'n mynd I Gaerffili 1950 ar Bryddest Difodiant gan Euros Bowen. Mae'n ddigon gwir, tydi gwaith Euros ddim at ddant pawb, ond roedd o'n llais newydd yn ei ddydd, ac yn llais arwyddocaol oedd yn canu o blaid bywyd. Ac o'r Eisteddfod ddilynol, Llanrwst 1951, mae'r 7th Bryddest sydd ar y rhestr, sef, wrth gwrs, adfeilion T. Glyn Davies. Campwaith yn sicr, ond cerdd hefyd, a gafodd y leng o efelychwyr tila. Yr 8th bardd ar y rhestr ydy Rhydwen Williams a'i Bryddest Afieuthus Ffynhonnau yn Abertawe 1964, cerdd ddathliadol am y Rhondda ddoe a heddiw, sef heddiw o safbwynt 1964. Yn achos y 9fed, da ni'n mynd i'r Fflint yn 1969 ar dilyniant I gwestiynau fy mab gan Dafydd Rowlands. Ac ydy mae hon yno am i'r bardd ddangos y glendid sydd yn llygad glas dy fam. Wel, yn achos y cerddi sy'n weddill, rydyn ni'n dod I gyfnod mwy diweddar, a chan y byddan nhw'n byr gyfarwydd I lawer ohonach chi, digon ydy I henwi nhw'n unig. Felly, yn 10fed ar y rhestr y mae Sion Eirian, Caerdydd 1978, a'r casgliad o gerddi Profiadau Llencyndod. Wedyn John Roderick Rhys, Yr Hill, 1985, Glannau. Cynnar 12fed ar y rhestr, T. James Jones, Abergwaun, 1986, Llwch. Ac yna, gwaith Iwan Llwyd yng Nghwm Rhymni yn 1990, sef Gwreichion. Da ni'n mynd wedyn I 1998 a Rhyddid Emyr Lewis ym Mro Ogwr. Ac yna, 2 flynedd yn ddiweddarach, casgliad Dylan Iorwerth, tywod yn Eisteddfod Llanelli yn y flwyddyn 2000. Da ni'n mynd wedyn I gas newydd yn y flwyddyn 2004, a gwaith grymus Jason Walford Davies, Egni. Ac yna, yr ail gwaith ar 15, y gwaith olaf sydd ar y rhestr fer hir ydy Gwyneth Lewis ac Ynys ym Mro Borganwg 2012. Dyna ni'r rhestr fer hir. Wel, be am y rhestr fer? Wel, 3 yn unig sydd ar ôl, sef Caradog Pritchard, y briodas, T. Glyn Davies, adfeilion, ac Iwan Llwyd, Gwreichion. Yn ddiddorol iawn, adar drycyn oedd y 3, a 3 bardd hefyd y gellir dweud mai I cerddi gorau o ddigon oedd I cerddi coronog. Ond pwy sy'n mynd â hi? Wel, mi fyswn ni'n barnu fod gan un o'r 3 fantais dros y 2 arall, gan yn bod ni bellach yn darllen I waith buddigol yng nghyd-destun corff ehangach o weithiau llenyddol sy'n ymdrin ar un materion. Caradog Pritchard ydy hwnnw. Wrth ddarllen y briodas, rydyn ni'n darllen casgliad o gerddi a luniwyd gan Lencyn 20 oed yn 1927. Ond mi rydyn ni gyd hefyd erbyn hyn yn ei darllen nhw yng nghyd-destun I nofel ryfeddol Un Nos Ola Leuad a gyhoeddwyd yn 1961. Ac mae hynny rywsut yn trawsffurfio'r
darllen. Yn hanes cynnyrch y goron ar hyd y degawdau, y briodas sy'n dod i'r brig yn fy marn i. Mae'r daith i lawr yn ant yn hir a'r nos yn dawel, dawel. A melys pan ddaw Peredur Clir y wawr ar frig yr awel, fydd stelcian enid wrth bont y tŵr, yn llyn bach diog wrth bont y tŵr. Diolch i chi am wrando.